түгел шул шатлыҡ. Ҡыбырламай ятып, күп ашап, ҡорһаҡ китте ташып. Юҡ, былай булмай. Нисектер йәшәргә тырышыр кәрәк. Ғүмер бирҙең, Раббым, бүләк итеп. Яҡшы итеп йәшәп булырмы? Ҡуйған маҡсаттарым үтәлерме? Һуңынан үкенерлек булырмы? Эй, Хоҙайым, һаулыҡ һорайым һинән. Мал артынан ҡыуар саҡ түгел. Ғүмер биргәс, Раббым, һаулыҡ та бир. Сирле кеше тыуһыҙ үҫкән гөл. Шулай ҡартлыҡ, йөрөмәһәң бер аяғың ерҙә, икенсеһе гүрҙә. Нишләп моңайып ултыраһың? Ваҡытынан алға теге донъяға йыйынғанһың бит. Үҙ тормошоң, үҙ һаулығың һинең ҡулыңда. Ишетәһеңме? Һинең ҡулыңда. Минең ҡулда? Ә нишләргә һуң? Дөрөҫ туҡланыр кәрәк. Тара, таҙа ризыҡтарға өҫтөнлөк бир. Күберәк хәрәкәт ит, спорт менән шөғөллән. Тыңлама һин уны, тыңлама. Ошо йәшеңә еткәндә спорт һиңә нимәгә кәрәк ул? Һиңә хәҙер ял кәрәк. Караватыңда ятып, тәмәкеңде тарт. Теләгәнеңде аша. Әйҙә. Ғүмер һинең ҡулыңда, тыңлама уны. Барыһы ла һинең ҡулыңда. Тыңлама һин уны. Барыһы ла һинең ҡулыңда. Барыһы ла һинең ҡулыңда. Барыһы ла минең ҡулда. Нишләргә һуң? Юҡ, былай булмай. Дөрөҫ. Күберәк хәрәкәт итергә һәм дөрөҫ туҡланыу кәрәк. Эйе, буҙанан башлайым әле. Буҙа ҡуйҙырып алыр кәрәк. Эй, килендәр! Буҙа ҡуйығыҙ әле! Эй! Бөгөндән башлап Үткән мәҙәниәт йортонда 50 йәштән һәм унан юғарыларға фитнес-клуб асыла. О! Алло, фитнес-клубмы был? Һеҙгә яҙылырға буламы? О, ҡалай һәйбәт әле. Улайһа мин күршеләргә лә әйтәйем әле. Ана урам тулы йөрөйҙәр ҡатындар, ләстит һатып. Үҙемдең ҡатынды ла ебәрәйем әле. Әйҙә, ҡалай һәйбәт булды. Бегут, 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 я бегу. А все бегут, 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 я бегу. Нәмәкәгә ташланым, шәп йүгерә башланым, сәләмәт тормош башлайым, таягымды ташлайым, гармун уйнай башлайым.